Añára yián hoói fari de, 18 Novembor 2025 or mazé kintu White House or mazé uggúa kintu bodda mojilís óiye, zeré kintu becá-becí mochúr manúic ókkol giíl, zeén niki Saudi Arabiyar zeggúa prince asé Mohammed bin Salman, Elon Musk, Ronaldo yó giíl. Tóile becá-becí comment or mazé añáre fans ókkolé añáre yián request gorédde, Jamal bái, Donald Trump ar de Ronaldor bútore ki ki hotá óiye de, yíanor cómmondé uggúa video bano. Tóile éilla ki ki hotá óiye de yíanor uzu añára ekká fissá firi óre zai sai. Nombor 1, 2017 ar de 2018 or mazé Spain or mazé Ronaldor uore ekkán bodda ilzam lagaiyé. Ilzam lagaiyé de ki, 2011 ar de 2015 or mazé Ronaldoye Spain or mazé 14.1 million foijjonto tax ókkol no de. Yáni kissú hom 1.5 kuthi foijjonto tax ókkol Spain or mazé no de. E decór hókumotor zimmadar ókkolé hoitó saádde ki, Ronaldoye añáráre becá-becí tax no de, bolke Ronaldo Spain or mazé offshore or ham gorér. Offshore or ham mani building, yátoba zaga, yátoba company, yátoba duan, honókkan kiniyóre cócodóri goré de yíana. Example diyóre zodi aññí onoráre buzáito saidde óile, aññí ekkán zodi mouka motafek duan faidde óile, tóile duan yían aññí kini félairé ar ekzonottú. Mogor ze sular mazé ar ekzonoré laf diyóre besi félaiyum, é sular mazé honó ekzonoré kintu tax no diyum. Tóile yíanoré hoóde offshore companyr ham. Zeré building, zaga, gór, hotel, nonon dhoilla jinícoré kiniyóre hókumotoré tax no diyóre besi félaiyum hoitó saádde. Tóile Ronaldoye éilla 2011 ar de 2014 or bútore Ronaldottú ebbe homor mazé 1.5 kuthi foijjonto thiañ hókumotoré dibar accíl, mogor hókumotoré Ronaldoye no de hoitó saár. Tóile Ronaldor hotá motafek becá-becí éilla zettót mamala soler, aññí 2018 or mazé ammattá cóñço mikká uggúa amount diyóre buz biyassá gorí félaiyí kissú diyóre. Ossé zodi amount íba thiañ íba adai no goittó bóliyóre Ronaldottú 23 mac foijjonto ziyól háça foittó hoódde. Mogor 23 mac foijjonto ziyól háça no foré. Kiyá kissú thiañ foicá diyóre alada ói giyói de étella bóliyóre. Tóile iín haré hoódde yá, Donald Trump oré Ronaldoye hoódde. Nombor 2, 2009 or mazé Ronaldoré uggúa maiyafuaye hala hamor ilzam lagaiyé, bola zurir. Amerikar mazé ekkán bodda town asé, ziyánor nam óilde ki Las Vegas. É town yíanor hotelor mazé eddin Ronaldo dance club or mazé giyé. Ze sular mazé clubot giyé, é sular mazé kintu uggúa maiyafua loiyóre Ronaldo nicá fani dance wagera goijjé. Ze maiyafuar nam accíl de Catherine Mayorga. Ibáye hoitó saádde ki Ronaldoye añár loiyóre hala ham goijjé. Mogor Ronaldoye é ilzam yíanoré asanor sáte accept no goré. Tói tarfore e hotá yían social mediar mazé faáror mazé uin dóilla zeilla agagura sáfalai ói zagói boiyaror modot loiyóre, yíaiyó social mediar mazé hotá yían sáfalai ói gilgói. Ziyánor zoriya kintu Ronaldo bar bar hotá yíanoré deny gorát accíl, aññí é ham no gorí, aññí é ham no gorí hoiyóre. Tóile las las éilla hálot soilte soilte óde óde akír 9 bosór fore, yáni 2018 or mazé maiyafua íbaye óde óde Ronaldolla bóliyóre case goijjé. Tóile akír éilla case soilte soilte akír 2022 or mazé kuthor zeggúa judge asé íbaye case yíanoré bilkul dismiss gorí di félaiyé. Kuthor hotá motafek maiyafuaye ze hodin ilzam lagaiyé, ínor evidence hom asé. Étolla bóliyóre case oré hótom gorí félaiyé. Nombor 3, 2022 or mazé World Cup or time or mazé Ronaldor adde Portugalor zeggúa nipra asé, yáni rasta dahá de kuc asé, íbar adde Ronaldor kissú ferecani ókkol social mediar mazé sáfalai óiye. Ze nipra uwar nam asé de Fernando Santos. Information faa motafek Ronaldoré kumor mazé buwá goráiye. Ze sular mazé kumor mazé buwá goráiye, é sular mazé kintu fans ókkol taajub mikká ói gilgói. Ronaldoye eén ki goijjíl de, Fernando Santose Ronaldoré kumor mazé buwá goráiye de. Tói media ókkolé é sular mazé hotá sáfalai goijjé de ki, Ronaldo zeilla goríyoré bol kélar, zeilla performance dahár, é performance loiyóre Ronaldo é nipra íbar loiyóre kúci no accíl. Añára nipra honnúare hoói hoilé, zeén niki futbol kéla cíkare zeggúa trainer asé, training doiya asé, íbaré kintu añára kuc bóliyóre hoói. Tóile e kuc ibá loiyóre Ronaldo kúci no accíl eén hoitó saádde yá. Kiyá ibáye ze rasta dahár, é rasta yían Ronaldottú fosón no lage eén hoitó saádde. Tói kéla hótom onór fore Ronaldo adde Ronaldor zeggúa nipra asé, Fernando Santos, itará duní zone hoitó saádde ki añárár gánte mamala éilla noó, éttor noó, súnsaggán mediaye tani úniyoré lambá gorí félaiyé dé. Añárár gán honó hoijjó óiye dé mamala noó. 4 lombor, 2022-or akir akir Ronaldo loiyóre uggúa manúic intarviu goijjé, zar nam óilde ki Piers Morgan. Ei intarviu íbar mazé kintu Ronaldoye Manchester United States-or zeggúa coach asé ódode, Nipra asé, Erik ten Hag, íbar hamoré kintu teceraiyé. Ronaldoye hoitó sádde ki añárar kelabor mazé profeconal de izzotor homi asé. Añárar kelabor mazé profeconal de izzotoré baráibar kucíc gorá foribóu. Yían ze sular mazé fúinne, é sular mazé kucé miliyóre futbol timor management loiyóre Ronaldor futbol kélaibálla zekkán habos fannar sain wagera asé, estom asé, yíanoré terminate gorí félaiyé. Ronaldor huá motafek ze sular mazé kelabor mazé kissú bodolau aná foribóu de hotá yían hoiyé, é sular mazé yágguaré futbol kéla de timottú haçi di félaiyé en hoitó sádde yá. Mani Ronaldo loiyóre zeggúa kontrak asé, íba kensel gorí félaiyé en hoitó sádde. Tóile yárfore Ronaldo Saudi Arabiyar zekkán Al Nassr kelab asé, yíanor mazé giyói de yá kélaibálla. Tóile Donald Trump adde Ronaldor bútore ze hodin hotá óiye, ére bútore Ronaldoye Donald Trumpore hotá iín céar goijjé de yá. Tóile acá gorí onoráttu information yían faiyóre becá beci bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.